khala whatsoever lekhala kulapha siceleni ngomgwaqo phasi kwe-transformer nzangayethu yebo silapha sibekwa kubhoboka ngoba wena nzangayethu kumcoka ukuthi kubhotshokwe yebo sikuthatha by one ukuthi kakubhotshokwe bobabeee ya masondo without a waste of time thatha umbhoboko lana nzangayethu lana kubhala dzadze lana uthi dzadze bafana labadzala lana i-boyfriend yami hlezi ingiphika mabayibuta ngami manje ngisacela kubuta ukuthi bafana labadzala imvo yekuthiwani lena hawu kamsukhala dzadze wethu najesu bamphika katsathu bowuyini ka wena nelibhuluku lakho lesamsung elibhuluku lesamsung nzangayethu kwampeka 3 times lolobe koyini uyinothing nelibhuluku lesamsung yes nzangayethu thatha umbhoboko lana nzangayethu lana bafana labadzala ngisacela kubuta ukuthi kanti bafana vele abasakubuka isidalo etown mawuphethe umfana yo ngaze ngathi sola ke kuhamba lidolobha lonke ngingacalata nakancane lolu khala ngekuthi bafana basamnake la manje uthi imvo la ngayithinde because lo mfana vele wakhe ekwameta ahambe naye inayo town tsatse wethu goqaleni uyifaka esikhwameni wehle wenyuka town bagqole ngawe bafana uyochaza lembili uyawuchaza phambili yes masayibo baby ngihamba nanango yabo noma into engathi kube imisayibo Jesus did it again miracle singivele ngatala umntwana wakho baby koqalani uyifaka esikhwameni awuchaza phambili uthi lana sengihamba nanango la thatha umbhoboko masondo lana bafana labadzala lana bafana labadzala lana umngani wami sewuvele umngani wami sewuvele walala nentombi yami manje nangithi ngibuta kulabanye bangani bami for advice bathi labangani bami ke angiyithathe kancane lena ndzaba because it's nothing much so bafana labadzala ngisacela kuva ngani ukuthi yimvo le ngingayithini lena bafana labadzala bayakuphukuta labo bangani bakho bamphukuta nzangayethu ngeke badlale ngayo ngathi kubuhlungu kudlelwa kudla how much more ke kudlelwa umuntu a full human beings hayibo bakhathe bonke labantu lapha abayiva lento leyivako akabakhathe off asifume sahambe nzangayethu ngeke